די וואך שטייען מיר אין די סדרה פון סדר פון אמונה, סדר פון בטחון, די הייליגע רמבן, מיר רעדן מיט די מאמענעס יעדעס יאר, די מאמענעס נאכן וואס קומט צו די וואכעדיגע סדרה, וואס יעדע טאטע ביי די שבת'דיגע סעודה איז ממש א חוב קדוש ארויסנעמען די הייליגן רמבן, דאס האבן אונזערע עלטערן געטון, געלערנט אינעווייניג, ס'איז די לייכטע טייטש צו פארשטיין אז דער אייבערשטער איז זיך נישט מגלה פאר יעדן כופר, דער אייבערשטער האט איינמאל געוויזן די זאך פון יציאת מצרים, דער אייבערשטער האט איינמאל געוויזן די זאך פון קריעת ים סוף, אז צו וויסן איך קען אלעס, איך קען איבערדרייען יעדע מערכה, אלעס קען איך טון, און איך גיי מיך נישט מגלה זיין פאר יעדן שוטה, יעדן טיפש, יעדן כופר, וואס וועט קומען שפעטער אריין און זאגן קוק אן איך טו דאס, קוק אן איך פרעס חזיר אין יום כיפור און איך שטארב נישט, איך בין עובר ה. דער אייבערשטער האט זיך גייט נישט פאר יעדן טיפש גייט ער זיך נישט מגלה זיין, דער אייבערשטער שטעלט עס אראפ און דאס איז אמונה'דיגע וואכן, אלעס וואס איז דא, די הייליגע חתם סופר טוט דאך אויף א געוואלדיגע חידוש זאגט ער אויך אז ביי מכת ארבה, אזוי זאגט ער לילין למסתפינא זאגט די הייליגע חתם סופר אז די מכת ארבה האט דער אייבערשטער נישט געזאגט פאר משה רבינו וועלכע מכות ס'וועט קומען, ער האט אים געגעבן די כח צו באשטראפן פרעה מיט די מצריים וועלכע מכה ער וויל אויסוועלן, דער אייבערשטער איך מקיים רצון יראיו יעשה. וועט עס משה רבינו הייסן ביי די ביי מכת ארבה, פארוואס ווייל זיין למען תספר באזני בנך ובן בנך איז א חיוב צו פארציילן די קומענדיגע דורות די כח פון צדיקים, ס'איז איין והאמינו בה' ובמשה עבדו, ס'איז א מורא'דיגע וויכטיגע זאך דאס, ס'איז א מורא'דיגע זאך, ליידער איז היינט געווארן א וועלט פון אפלאכן פון אלטע רב, אפלאכן פון דיינים, אפלאכן פון רבנים, אונז זעמיר ליידער אין דעם וועלט, די גאנצע וועלט איז אויסגעשטעלט איין שטיק ליצנות, ווען אונז ווייסט מען איין זאך יאמינו בה' איז במשה עבדו, ווען מען זעט לעכטיגע ווערטער פון צדיקים דארף מען די אלע זאכן לערנען, איך וויל נאר זאגן א קליינע זאך וואס די הייליגע די הייליגע רבי בנימין ברענגט אין עבודת בנימין, זאגט ער אז מען זעט אז די היינט ליידער איז אזא מין הסתר פנים אלע זאכן, זאגט די הייליגע בארדיטשובער רב זאגט ער, זאגט אויפן פסוק אין שיר השירים, משגיח מן החלונות מציץ מן החרכים, זאגט ער אז פון יציאת מצרים ביז די חורבן בית ראשון הוי השגחת השם יתברך והנהגתו בחינת משגיח מן החלונות, ס'הייסט ס'איז געווען אפן כל ההשפעות, מען האט ארויסגענומען די אידן פון מצרים, און מ'איז געגאנגען אין מדבר, מ'איז געגאנגען אין ארץ ישראל, ס'איז געווען א געוואלדיגע התגלות, אונז האבן נישט קיין השגה ווער די דור המדבר זענען געווען, זה קלי ואנוהו, זיי האבן געזען דעם אייבערשטן, ס'איז געווען א התגלות, ס'איז געווען זייער אפן, וראו ניסים גלויים ממש לעין כל, אבער מחורבן בית ראשון ואילך, התחיל השגחה להתנהג בבחינת מציץ מן החרכים, ס'האט זיך אנגעהויבן א מין השגחה דורך דעם וואס דער אייבערשטער פיקט ארויס, דער אייבערשטער קוקט ארויס מן החרכים, פונעם שפאלט. וואס הייסט דער אייבערשטער פירט ווייטער די וועלט על ידי ניסים ונפלאות, אבער ס'איז נסתר און באהאלטן בתוך טבע העולם. אזוי האט דער הייליגער בארדיטשובער רב געזאגט שאף כיום בזמנינו מי שמסתכל היטב, ווער ס'קוקט געלט, ווער ס'קוקט גוט, רואה בעין איך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם על ידי ניסים ממש, דער אייבערשטער פירט די וועלט דורך ניסים ממש, ואיך שהוא משגיח על כל העולם בהשגחתו הפרטיות, און דאס הייסט מציץ מן החרכים, זאגט ער דא אין עבודת בנימין. אז למשל למשל זאגט ער ווען ס'איז זיין א מענטש זאל שטיין ביי א טיר א קליינע פיצי שפאלט און ער קוקט אריין פון א טונקעלע שטוב קען דורך גיין טויזענטער מענטשן קיינער וועט נישט זעהן אז איינער שטייט דארטן אבער טאמער דו ווייסט איין רגע א רגע איינער מוז דא שטיין און באאבאכטן די זאך איינער מוז דא קוקן דו ווייסט דו האלטסט קאפ וועסטו אויפכאפן אז ביי יענעם שפאלט אה דארטן שטייט מסתם איינער זאגט ער אז טאמער זוכסטו דעם אייבערשטן אויב זוכן מיר אונז דעם אייבערשטן אין יעדן טבע זוך מיר אונז אויף דעם אייבערשטן וועסטו טרעפן דעם אייבערשטן, און אונזער עבודה איז צו גלייבן אז דער אייבערשטער מציץ מן החרכים, און ווען דו גייסט דורך א שוועריקייט אין לעבן זאלסטו אויפזוכן דעם באשעפער, דער אייבערשטער איז דער וואס טוט אלעס און הייליג בשם הקדוש האט אונז אונז מגלה געווען, דער אייבערשטער איז משגיח אויף יעדע זאך וואס איז דא, ממילא דארף מען אונז גלייבן מיט די ריכטיגע אמונה, חזר'ן די אמונה, חזר'ן מיט די קינדערלעך. חזר'ן די מנחה געוואלט נאכזאגן א שטיקל ווי די הייליגע מאור עיניים ברענגט דאך אין ישמח לב, מיט דעם וואס מ'זאגט נאך א ווארט פון א צדיק, ס'איז עושה דאבות בקבר, ס'איז און מ'איז דבקה רוחו ברוחו, מ'איז זיך משתטח כאילו משתטח על קברו, ממילא האב איך נאכגעזאגט א ווארט פונעם הייליגן צדיק. אבער למעשה האט מען פריער גערעדט פון שמירת עיניים, מ'האט גערעדט שטייט אין ימי שובבים, און טאמער א מענטש האט חלילה געזינדיגט, און ער פילט אז אז. ער האט נישט זיין פייער, זיין פייער איז אים אויסגעלאשן, ער פילט נישט קיין טעם אין אידישקייט. איז דא איין איינציגסטע עצה איז דא ווייטער זיך אנצוצינדן אין אידישקייט מיט א פייער און דינען דעם הייליגן באשעפער, די הייליגע קדושת לוי ברענגט אין פרשת אמור, ברענגט די הייליגע קדושת לוי, ובת איש כהן, זאגט ער ווען א מענטש זינדיגט חס ושלום מאכט ער א גרויסע פגם אויבן אין הימל, און ער געבט א כח פאר אלע קליפות זאלן קענען פון דעם לעבן, איז די עצם רפואה, די רפואה צו דעם איז, ער זאל פארברענען די אלע קליפות און חצונים, וויאזוי קען מען עס פארברענען? דורך א פייער פארן אייבערשטן, אויב דאווענסטו מיט א פייער, דאווענסט מיט א ברען, וואס דו טוסט טוסטו מיט א קאך, ביסטו ווי די הייליגע אר"י הקדוש זאגט מען זאל שוויצן אויף א מצוה, די אלע זאכן טוט פארברענען די פייער וואס מען האט געהאט פאר אן עבירה, די הייליגע רבי ר' מיילעך זאגט די וואך, די וואכעדיגע סדרה זאגט די הייליגע רבי ר' מיילעך אויפן פסוק ואכלו הבשר בלילה הזה צלי אש. אז מען קען נישט פארברענען די דינים און די ביטערן גלות נאר מיט צלי אש, דאווענען מיט א ברען, דאווענען מיט א קאך, דאס איז די איינציגסטע מיטל, די איינציגסטע וועג וויאזוי מען ווערט פטור פון אלעם, אז מען דאווענט און מען ברענט מיט א קאך. און די הייליגע זרע קודש זאגט אויך די זעלבע זאך די וואך, זאגט ער אויך רמרק באריכות אין די מאה שובבים, אז זאגט ער א אינטערעסאנטע זאך זאגט די הייליגע זרע קודש אז אין די מאה שובבים איז שולט די כח האש. און די יצר הרע שטארקט זיך שטערקער אין די ימי השובבים צו מאכן זינדיגן א מענטש, און די עצה מלחמה צו האלטן מיט די יצר הרע איז מיט דעם זעלבן פלאקער, מיט די זעלבן פייער צום הייליגן באשעפער, דאס איז די עצה וויאזוי מען קען עס מאכן. אבער וואס קען א איד טון, למעשה ברענט ער נישט, ער קומט אריין בית מדרש איז א קאלטן אייז, ער פילט ער קאכט נישט, ער פלאקערט נישט, ער ברענט נישט, ער רירט זיך נישט, ווי קען ער זיך געבן א שאקל אריין, זאגט די הייליגע חוזה, בשם רבו די הייליגע רבי ר' מיילך, זאגט די הייליגע רבי פון לובלין, אויפן פסוק אין פרשת חוקת עשה לך שרף, זאגט ער עשה לך שרף מאך דיך א ברען, קאך דיך אויף, זע דיך אנצוצינדן, מאך דיך ווי לאנג דו וועסט עס באמת'דיג אנהייבן צו ברענען, אבער ושים אותו על נס, זאלסט וויסן אז דו ביסט עכט נישט ראוי, דיין קאך שוין יא, נישט ווייל ביסט אנגעקומען צו די פלאץ, ס'איז א נס פון הימל דער אייבערשטער האט געמאכט זאלסט אין דעם אנקומען, מיר האבן שוין דאס אויך אמאל נאכגעזאגט. מיר האבן שוין נאכגעזאגט אויך אז די הייליגע מ'רעדט די הייליגע מסילת ישרים זאגט אז תנועת החיצונית מעוררת הפנימיות, אסאך מאל זעט א מענטש ער איז אויסגעלאשן, נעם דיך שאקלען, נעם דיך זינגען א ניגון, נעם דיך נעם דיך טון תנועת החיצוניות, ס'וועט מעורר זיין די פנימיות, ס'וועט אלעס קענען ווען מ'זיך שוין נאכגעזאגט אויך פאריאר ביים הייליגן רבי אורי סטרעליסקער זאגן רבי שלייב סאסובער איך געווען פון עטליכע ברענגען עס נאך, און די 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 הייליגע בעל דברי אמונה האט דאס נאכגעזאגט מער פון רבי משה לייב סאסובער, איך האב עס געברענגט פון רבי אורי סטרעליסקער אויך, אז ס'ידיעה פלעגט מען זיך קאכן ביים דאווענען מיט א פייער מיט א מורא'דיגע ברען, איינמאל פרשת בא האט ער געדאווענט אזא התלהבות אז מ'האט אינגאנצן פארגעסן מ'האט געמיינט ס'איז פסח און דער גאנצער עולם האט זיך גענומען זאגן הלל, און נאך הלל האט מען זיך געכאפט איין רגע א רגע ס'איז מ'דארף אהיים גיין ס'איז געהעריג געהעריג דאס איז נישט נישט פסח. כמובן עכט האב איך געוואלט אריינגיין רעדן די ענין פון חודש אבער. זייטס מיר אלע מוחל, שלוימעלע זאגט נאמאר, ס'איז שוין א האלבע שעה, איך האב געוואלט רעדן פון דינער פון התחדשות, און די כח פון החודש אליכם, איך האט א שיינע שיינע זאך אנגעגרייט, כ'גיי נאר צוענדיגן מיט א מעשה פון דעם, וועל איך צוענדיגן מיט א מעשה, כ'דענק נישט איך האב עס פארציילט, איך האב עס נישט פארציילט, אבער די ענין ווי ווייט א איד קען זיך געבן א כאפ אביסל וואס טוט זיך, אבער זיי ברענגען אזוי אז א חשוב'ע איד, א חשוב'ע איד, איך מיין ער איז א רב אין ארץ ישראל, הייסט הרב רבי חיים מאיראוויטש, כ'ווייס נישט איז א cousin, צאמער cousins מאיראוויטש אויך, כ'ווייס נישט ער איז א cousin פאר מיר אדער נישט, קען זיין יידל דער דער רבי חיים מאיראוויטש האט אמאל געהערט פון טאטע צו א cousin, כ'דענק נישט, okay, קען זיין, קען זיין אונזערס א cousin, און ער געווען אמאל אין פראנקרייך, האט ער מיטגעהאלטן אזא אינטערעסאנטע מעשה, צווישן די אלע זאכן ווי ער געגאנגען איז געווען דארטן א פראנצויזישער גלח, זייער א געלערנטער גלח, און ער האט אויך געדארפט שטודירן די אידישע רעליגיע, און אזוי study ען די אידישע רעליגיע האט אים עס אנגעהויבן אריינגיין אין קאפ, עס אנגעהויבן אריינגיין אין קאפ, איז ער אריינגעגאנגען א מורא'דיגע גיר און ער איז געווארן א גר, ער איז געגאנגען זיך, איך בין מקצר די מעשה מורא'דיג שנעל, און ער איז געגאנגען און האט זיך מגייר געווען, ער איז געווארן א גר, און ער האט גענומען מיט די גירות מיט א די גאנצע אמת'דיגקייט, ער איז געווען זייער א געלערנטער, און ער האט פארשטאנען אז די אידישע, די עם ישראל איז די ריכטיגע פאלק און אלעס ליגט אין דעם ווייטער. ער איז צוגעקומען אזא דרגה איז ער צוגעקומען זיין דאווענען פלעגט אים נעמען שעות שעות לאנג פלעגט אים נעמען דעם דאווענען יעדן טאג, ער פלעגט ממש קאכן, אלעס איז געווען ווי היום, ער האט אנגעהויבן, מען ענדיגט עלינו לשבח, שם אחד שמו אחד, און ער הייבט אן טראסקענען א קדיש מיט קולי קולות, נו ווער געדאכט זיין טאטע איז געשטארבן איז דאך א גר, האט נישט קיין טאטע, זיין ברודער איז דאך ווייטער א גר, so ווי ווי וואס זאגט ער קדיש? און דער רב האט אים נישט געוואלט גיין confront ן, האט נישט געוואלט גיין זאגן, דא איז ער א נייער גאנ א גר און וועט אים זאגן, ווייס ווי ער ווער ווייסט מיט וועלכע אויף וועלכע אייטער ער walk ט ארויף, ער זאגט אים נישט גארנישט. דער הרב הרב נו מאיראוויטש איז דארטן איז צוגעגאנגען פרעגן דעם רב, זאגט דער רב איך ווייס נישט, ארלעדיגט. דער הרב מאיראוויטש איז געווען א איד פון ארץ ישראל, און מ'האט געענדיגט דאווענען דריי טעג שפעטער ווען ער איז דארטן געווען איז דער לויער איז דער דער גר צוגעקומען צום די גלח, אה א איד פון ארץ ישראל, זיי האבן אנגעהויבן רעדן על דא ועל הא, מ'האט גערעדט אביסל, ביז מ'האט אנגעהויבן רעדן אביסל, ער האט דערציילט ווי ער איז געווארן א איד, און וויאזוי ער איז געווארן א איד. זאגט ער אים, לאמיך דיר פרעגן א שאלה, נאך וועם זאגסטו קדיש? ס'איז זייער שיין, אבער דו זאגסט קדיש מיט אזא ברען. טא דער גלח האט זיך ממש אנגעהויבן vibrate ן, ער האט אנגעהויבן ממש ציטערן, זאגט ער, זאלסט וויסן, יעדן טאג ביים דאווענען, ווען איך זאג עלינו לשבח אדון הכל, ס'הייסט גדולה ליוצא בראשית שלא עשני כגוי הארצות. איך הייב אן כאפן ווי ווייט פארשטינקן די גוישע וועלט איז, און ווי גרויס די הייליגע באשעפער מיט זיין פאלק איז. כ'הייב אן זען וואס איך האב פארפאסט, זאגט ער, באלד פופציג יאר פון מיין לעבן. איך גיי אריין אין אזא מין צער, איך הייב אן זאגן קדיש אויף מיינע יארן. איך קום מיר זאגן קדיש, איך האב פארברענט איבער פופציג יאר. ווער, טייערע פופציג יאר האב איך פארברענט, ווער גייט פאר דעם זאגן קדיש? איך זאג קדיש! פאר די יארן זאג איך קדיש, דאס מיט א פולע תמימות האט ער דאס געזאגט. אונז זעמיר זיך טייערע אידן, מיר שטייען מיט די ימי שובבים, יעדער איינער פאר זיך דארף איין רגע א רגע, דו קענסט מאכן א טויש, די וואך החודש יהיה לכם, די ענין פון התחדשות, קידוש הלבנה, מען זעט ביי די לבנה אויך, עס הייבט זיך אן פון ניי, אונז קען מיר אלע זאגן קדיש אויף אונזער פריערדיגע יארן, אשרי מי שלא חטא, ווער ס'האט נישט געזינדיגט איז לעכטיג, און מי שחטא ס'איז נישט די עק פון די וועלט, ישוב וימחול לו. לאמיר תשובה טון דער אייבערשטער וועט אונז מוחל זיין, די צער פון די חודש איז המר ימרני והיה היא. זאגט די הייליגע אר"י הקדוש, טאמער וועסט דיך טוישן, טויש דיך, טויש דיינע habits, טויש דיין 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 וועגן ווי דו ביסט געגאנגען ביז יעצט, סך הכל געב א קליינע טויש און דער אייבערשטער וועט העלפן. לאמיר אונז אלע זיך א נעם טאן, יעדער איינער מיט א גוטן פעולה צו טון דעם אייבערשטן וועט דער אייבערשטער זיכער העלפן, זעמיר אלע געבענטשט ווערן מיט בני חיי מזוני וואוילע לעכטיגע קינדערלעך, זעמיר אלע געבענטשט ווערן מיט עשירות רב מיט די גאולה שלימה במהרה בימינו אמן און א פרייליכן שבת.